Дыууӕ дзул ма мын авӕрут. Пирожок томный. Дукани мӕм ныккастысты. Мӕн адон та сымахӕн. Свежий сты. Цал ахӕссын ой? Ма ӕрмӕстдӕр ӕхсыр? Ӕхсыр, фӕлӕ мӕ хъомтӕн ӕртӕккӕ афтӕ систы, ӕмӕ ацӕуынц ӕмӕ ӕхсӕвы не рбацӕуынц. Ӕнӕуый цал сты? Хсӕз. Хсӕз нӕ? Уӕ нӕ кӕныс? Кӕнын. Мӕ уый нӕ уӕй кӕныс? Фӕуӕй кӕнын. Хӕм цӕры мӕ лӕппуйы цот. Уырдыгӕй куы рцӕуон, ӕз мӕнӕ ма лӕууон такого нету. Ӕмӕ сын куы сӕ бадӕттын, куы цы бадӕттын, уыдон дӕр мӕн не сты. Дӕ лӕппу рагӕй нал и, нӕ? Цал азы? Фондз азы уже. Мӕнӕ февраль куы рцӕуа, уӕд фондз азы уже. Нал и, фӕлӕ мын дыууӕ сызгъӕрины ныууагъта, Хуыцауӕн табу, уыдон. Иу дзы дохтыр суыдзӕн, иннӕ та? Иннӕ та строитель. Мӕнӕн внуктӕ бирӕ и. Ис мын ӕхсӕз внукы, мӕнӕ ацы дыууӕ. Ме ннӕ лӕппуйы дӕр ма кӕимӕ цӕрын, уымӕн дӕр ма ис. Мӕлӕ хӕдзар кӕмӕн кӕн, йе ркӕимӕ цӕрын, хой лӕппу, йе дыууӕмӕ ссӕдзӕм ацӕуы. Мӕ зӕгъын, цалынмӕ мӕ бон истытӕ уӕд мӕ йын зӕгъын, йӕ сӕрын бӕскырцуа, уӕд йӕ кӕндзӕни, уӕд мӕ кӕд ӕгас нал уынут. Куыдз нӕм и, фӕлӕ хъомтӕ кӕ уадзын, уӕд хъомтимӕ вӕййы. Уым дуар расондзыстут. Мӕ фосы кӕртсӕрттӕ ма бахатыр кӕнут. Адон мӕнӕ цъылинӕгтӕ мӕ сӕ зӕгъын, куыд сӕ сыгъдӕг кӕнын, афтӕ сӕ абӕттын. Гъер райсомӕй сыстын, иу пол-пятил, талынг ма вӕййы, фӕлӕ светтӕ ссудзын, мӕ фосы хӕринаг раттын, сӕ бынтӕ сын ныссыгъдӕг кӕнын, ӕрдуцын сӕ, уӕдмӕ внукмӕ бауайын ме фӕзӕгъын, хъомтӕ кӕнӕм быдырмӕ. Уыдон акӕнын, мӕ базармӕ мӕхи ӕрӕвдз кӕнынмӕ ацӕуын. Ӕрцӕуын мӕ та то же самое. Цас адӕймаг змӕла, гъер мӕнӕн мӕ бон нӕу. Мӕнӕ ма змӕлон, йод рынчын дӕн. Ӕндӕр здоровье мӕм нал ис. Уже 82 года. Я 4 марта икрсова 83 года. Во-первых, ирондзинад нал и. Это первым долгом. Во-вторых, уӕд хордтам хъӕдур, натуральный хӕринӕгтӕ, хертӕ цытӕ хӕрӕм. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, нӕ фыдымад-иу дын дыууӕ ведрайы кӕм цыди, ахӕм дурын нӕм уыди. Мӕ-иу фӕфӕуд кӕны, зӕгъгӕ, къуымӕл, уӕд та-иу ногӕй афыхта. Мах дон нӕ нызтам къуымӕлеттӕмӕ. Ӕртӕ дӕлӕ цытӕ хӕрынц. Уӕлӕ бутилкӕтӕ ӕмӕ хёдон сӕхи марынц, мӕ хёдон мӕ цы сты. Ницы. Уӕд та къуымӕл къуымӕлыди. Мӕнӕй хосгӕрдджытӕ чи сты, уыдон идазӕг къуымӕл дӕр бассӕстой, ме бахордтой. Ӕмӕ сӕм уыди тых дӕр. Ӕртӕ ницы. Тынг аивта цард. Тынг гыццыл дӕр нӕ, фӕлӕ. Женя, дӕ цардӕмбал та кӕдӕй нал и? Уый рагӕй, 82 азӕй нал и уый. аварийы. Ӕрвӕццӕгӕн уый ма дын куы уыдаид, уӕд дын ӕнцондӕр уыдаид. Ау, уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ. Ой, мӕнӕ ацырдгӕй цы хӕдзӕрттӕй, уыдон нӕхӕдӕг скодтам. Мӕнӕ фалӕрдгӕй чи уыдон та уырыссаг къуымтӕ уыдысты, гыццыл къуымтӕ-къуымтӕ. Ӕмӕ дзы цы уыди? Къултӕ амад. Мӕ хӕдзарӕн йӕ сӕр рымбӕрзтам, фӕлӕ сара цы у дӕлӕ, сӕ уый ӕмбӕрст дӕр нӕма уыди ӕмӕ ма уӕд Фарныхъӕуы пилограммтеттӕ уыдис ӕмӕ хъӕдтӕ рафаста. Мадам, уыди пятницӕ, мадам, мӕ бон кусынмӕ цӕуын мӕнӕн афтӕтӕ дзуры. Мадам, сабаты мӕ хцабон та мӕ сӕр ӕрӕмбӕрздзынӕн. Пятницӕйы ацыди ме марды сластой. Материал-иу балхӕдтон, уӕд дӕлӕ кормачни уордӕм хом хорзеттӕ уыди, дорттеттӕ дзы арӕзтой, рундзгуытӕ. Ӕмӕ 4 азы бакуыстон ӕмӕ цы хъуыди, уыдон уым заказ скодтон ӕмӕ сӕ сарӕзтон. Что та уырдыгӕй рацыдтӕн мелкомбинатмӕ. Мӕ мелкомбинаты иумӕ 20 азы бакуыстон иу боны хуызӕн. Что уӕд завод дӕр дӕлӕмӕ цӕуын байдыдта. Мӕ уырдыгӕй мӕнӕ ардӕм сӕппӕдат кодтой. Мӕ-иу уым ӕхсӕв куы бакуыстон, уӕд-иу мӕнӕ бон БМК-йы заводмӕ ӕрбацыдтӕн. Афтӕмӕйты мӕ дӕ бауырнӕд, ӕз мӕгуыр цӕрын, уӕд кӕд лӕг мын нӕ уыди, уӕддӕр мӕ холодильникӕй тӕккӕ дзаг уыди алцӕмӕй дӕр. Ӕртӕ цард ӕхца дӕр сыгади, ницуал дзы цӕуы. Ӕрибон иу ус рацыди мӕ мӕ цуры лӕууыд мӕ дын мын афтӕ, Фердӕм афтӕ зӕгъын, борщ скӕнон абон. Мӕ, дам, тысячи рублей бафыстон, фӕлӕ, дам, мӕ сумкӕйы дӕр ницы и. Вот видишь как. Ӕртӕккӕ цард у, кӕд мӕнӕ хуыздӕрӕй хонӕм, уӕддӕр ӕм ӕз ницы хорздзинад уынын. Адӕм сты иууылдӕр рынчынтӕ. Кӕс уӕд иууылдӕр, мӕнӕ уӕлӕй уым нӕ фӕбадын, ӕмӕ кӕс уӕд иууылдӕр ногӕй зӕрондӕй сӕ къӕхтӕ цы сын рцыди, цы кодтой. Уӕд та-иу зымӕджы уыцы хъыззымӕгты хӕцъил дзабырты кӕмыди къалоз, кӕмыди цырыхъ. Ме унатхор зымӕджы комбайнтеттӕ кӕмыди хӕсты фӕстӕ белӕй-иу къахтой зӕхх. Ӕмӕ-иу хӕцъил дзабыртӕ ацыдысты кусынмӕ. Ӕмӕ-иу хӕргӕ дӕлӕмӕ ныссалдысты дзабырӕй, ипкӕйӕ, къабайӕ. Уӕддӕр никуы ничи фӕрынчын и. Сӕдомӕ куы ныццыдтӕн, Иранмӕ ныццыдтӕн, Иран цардыстӕм 10 азы. Ӕмӕ мӕнимӕ уыдысты ӕнудӕс. Ӕз ӕнудӕсӕм уыдтӕн уыцы хӕдзары. Йӕ иу бадтӕн ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, адон кӕд ӕрулӕфдзысты, уыцы мартъи цъыфы сӕ дзабыртӕ хсгӕ, дзаумӕттӕ ивӕнтӕ сын нӕ уыди, уыдон хсгӕ, арт кӕнгӕ мӕ уыдон. Ӕз дыууӕ сахат мӕ хӕдзар мӕ сынтӕг нӕ федтон. Стодтай уӕд кастӕн мӕ мӕгуыр нӕ уыдысты, мӕ зӕнхер цӕмӕ бадын, мӕ дӕйар ке ацыдтӕн. Мӕ уӕд советский рӕстӕджы разделение акт нӕ уыдаид, уӕд дын хай хӕрын чи уагъта. Мӕ иу хицау ме фсинӕн афтӕ, чындзӕн зӕгъ мӕ хӕдзар кӕнын райдайӕд. Хер цӕмӕй, хер цӕмӕй. Третий мартъи ныццыдтӕн мӕ первимӕйы кусынмӕ рацыдтӕн. Вот так. Ӕмӕ мӕ-иу мын загъта, мӕ-иу лӕууыдтӕн ӕмӕ-иу хъуыдытӕ кодтон, цӕмӕй хӕдзар кӕнын райдай ӕмӕ цӕмӕй. Уӕд ӕртыккаг хатт нӕм куы бацыди, уӕд мын афтӕ смелӕс набрал, мӕ йын загътон, уымӕ зӕгъын, цӕмӕй, истӕмӕй, дам. Ӕз уымӕн дзуапп не ссардтон. Фӕхъуыды кодтон, лӕгӕн дӕр ӕй никуы загътон. Ӕз самандурӕй кӕй скодтон ӕмӕ бетонӕй кӕй сызмӕстон, уый мын сымах зӕгъдзыстут мӕнӕн ӕлгъиты, фӕлӕ мын мӕ внукты хылфы уӕд уый ас хорздзинӕдтӕ. Ӕз гӕды ныхас нӕ зонын кӕнын дӕр. Хӕдзӕрттӕ цы уыдысты, уый бынӕй иууылдӕр дипъадвал. Иууылдӕр. Хӕдзӕрттӕй уыди иуӕй хуыздӕр, сегасӕй дӕр. Мӕ сӕ тиуӕн ныууагътон, кӕмӕн ныццӕттӕ сты, сӕ тиуӕн ӕртӕ мины ныууагътон. Мӕ ахӕм зӕронд къуымтӕ балхӕдтам мӕнӕ. Вот мӕ та адон дӕр фӕстӕмӕ перегородкӕ фехӕлдтам фӕстӕмӕ та. Цӕргӕ никкодтон. Никогда. Фӕлӕ мӕм Хуыцау мӕ уд йӕ фӕхъхъау. Хуыцау мӕнӕн лӕвӕрдта тых. Ӕз никуы бафӕлладтӕн, кӕд-иу изӕр кодта, уӕд-иу мӕсты кодтон тӕхуды ӕрцӕмӕр изӕри исты ма куыстаин. Абон сдӕн. Мӕнӕ Ирӕй ӕрдусон, мӕнӕ нӕ кӕсыс ам хъомтӕ басти, фӕлӕ уыдон дде вӕййынц. Ай нӕ ауагътон, ма дам ӕй ауадз. Куыд у зоныс, Ирӕй фыццазӕттаг у ӕмӕ фыццазӕттаг бирӕ никӕд фӕкӕны. Фӕлӕ амӕн йӕ ныззайын бардӕ сыхгӕдтой, бардӕр тӕккӕ нӕй никуы. Мӕ хъӕмпӕй цы хъуамӕ ӕркӕна? Ӕнӕуи та мӕ хъомтӕ афтӕ нӕ зӕгъын, мӕнӕн ведратӕ мӕрчытӕ кӕй ркӕнынц 8 литры, 7 литры, может больше, афтӕ куыд бахӕрынц, афтӕ хӕрын тынг уарзынц. Ӕмӕ фӕлӕ се хсыр у сыгъдӕг сой. Тынг. Мӕ мӕн дынджыр хъуг ӕмӕ бирӕ хсыр нӕ хъӕуы. Чи уый нормал нӕ уыд. Ӕндӕр цы кӕн. Что мӕнӕ афтӕ кӕй фӕзӕгъынц ведра ӕмӕ ӕрдӕг, уый временный хъуг у. Уымӕн уайтагъддӕр ӕз бирӕ фӕкуыстон дояркӕйы. Тынг бирӕ, иумӕ 20 азы. Дуцгӕ дӕр сӕ мӕхӕдӕг кӕнын, алцыдӕр мӕхӕдӕг. Я седьмой ныззади, январь седьмой числой. Ӕмӕ иу къуыри, может, ӕнгуылдзӕй абырын, что ды уже йӕхӕдӕг нуазын райдай. Род. Дыл уым ныккӕсӕм. Лӕг фос дары мӕ ӕндӕр ӕрдзы мӕнӕ пайда скӕна, мӕнӕ чидӕртӕ ӕргӕвды уӕй кӕны. Афтӕ нӕхицӕн дзы царгӕвдын цой. Уӕй дӕр дзы акодтой хъыбылтӕ. Фарон иу 35 хъыбылы бӕрц ауӕй кодтой. Нӕ, Ермӕнӕ кырзайой та нӕ, уӕд ӕй зонсӕлӕ кӕм фӕлӕуын уым. Каждый день уӕддӕр свежий хцайы. Вот. Уӕдӕ пенсимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕс, мӕ дӕхӕдӕг нӕ зоныс алы бон дӕр зианты. Мӕ куы нӕ ацӕуай, уӕд та кӕй хъӕуыс? Рай зын дӕр ницыма кӕнын. Рауадӕн. Мӕнӕ ам ныффӕрсудзын, мӕнӕ изӕр схъарм кӕнын. Ӕндӕр уый алы бон афтӕ куы хӕрид, куыд ӕрдуцын, афтӕ ай рауадӕн у. Мӕнӕ куы рзайой, уӕд та Зад мын куы вӕййынц, уӕд ахӕссын, 11 дӕр ахӕссын, 10 дӕр. Ну, когда-то бывает афтӕ мӕ мады агургӕ дӕр кӕндзысты, вӕййы афтӕ мӕ мам дзы баззайдзӕни. Что Ахӕмтӕ, о, ердӕр мӕм кӕдӕй звонит кӕнынц, нама, нама. Хам уже мӕ цот конд уыдысты, йа къаму. Цӕрӕнбонты фермӕты кусын, цӕрӕнбонты заводты фӕкуыстон. Афтӕ ма зӕгъут ӕхсеппӕл, не ппӕлын. Мӕнӕн кӕм куыстон, уым ударницӕй фӕкуыстон. Мӕ къам почетный доскайы дӕлӕмӕ никӕд уыдис. Никӕд. Ма ибон ма худгӕ дӕр кодтой. Ержан мӕнӕ бемка куы скусид, уӕд зӕгъын ӕз ацӕуин кусын. Бирӕ ӕнцондӕр у адӕймагӕн куыста адӕм астӕу. Дӕ ныфс ма хӕссыс? Хӕссын, хӕссын, запросто. Ирыстоны адӕмӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы кӕрӕдзи уарзындзинад. Мӕнӕ цы сывӕллӕттӕ хъомыл кӕнын, уыцы сывӕллӕттӕ дӕсӕй цӕрӕнт. Хӕст чи нӕ федта, йӕ макӕд ма фенӕд. Ӕз мӕнӕн мӕ фондз къухы хуызӕн зоны хӕст. Мемӕ куы мачи фенӕд, уый цыдӕр у. Ой, цы зӕгъы мӕ зӕрдӕ? Ӕнӕниздзинад, самый главный. Мӕ бон ӕндӕр ницы у.